Hai, salam sejahtera semua. Hari ini kita sambung lagi satu subtopik yang terakhir untuk bab 3 kelestarian alam sekitar. Dan subtopik yang terakhir ini tentang pemeliharaan dan pemeliharaan alam sekitar. Jadi dalam subtopik ini, kamu akan belajar menjustifikasikan peranan setiap individu untuk mengurus sumber semula jadi bagi pengekalan keseimbangan alam sekitar. Dan yang kedua, membahaskan peranan PBB dalam menangani isu alam sekitar pada peringkat global. Okay, jadi cuba kita lihat graf yang ini. Di graf ini tentang kandungan gas karbon dioksida dalam atmosfera. Apa yang kita boleh simpulkan dalam graf ini? Oke, sini tahun, sini kandungan. Kandungan gas karbon dioksida dalam atmosfera. Jadi dalam graf ini kita boleh buat kesimpulan bahwa kandungan karbon dioksida dalam atmosfera semakin hari semakin meningkat. Jadi apakah kesan buruk kandungan karbon dioksida yang tinggi dalam atmosfera? Yang ini kamu sudah pernah belajar, kan? Kamu masih ingat apa kesan dia? Nah, yang ini kan dia akan menyebabkan kesan rumah hijau yang mana suhu dunia semakin meningkat, pemanasan global. Dan pemanasan global ini berkait rapat dengan perubahan iklim yang melampau, climate change. Jadi ini adalah antara isu-isu yang kita hadapi sekarang. Jadi sekarang kita lihat antara langkah-langkah yang telah diambil untuk cuba mengurangkan kandungan gas karbon dioksida dalam atmosfera supaya isu yang ini kita boleh kurangkanlah, kesan itu kita boleh kurangkan. Jadi yang di sini adalah tentang teknologi emisi negatif. Negative emission technology. Oke, jadi teknologi ini dia bertujuan untuk menyingkirkan kandungan gas karbon dioksida dalam atmosfera. Jadi dia menggunakan teknologi untuk tujuan ini. Dan salah satu teknologi yang digunakan adalah dengan menggunakan mikroalga. Kamu masih ingat alga? Alga ini kamu belajar di dalam bab 1, mikroorganisma, sejenis mikroorganisma alga, kumpulan itu kan, mikroalga. Jadi mikroalga ini digunakan meluas dalam teknologi emisi negatif, salah satu kaedah yang digunakan. Dan yang biasa digunakan adalah mikroalga marine. Oke, yang ini adalah mikroalga marine. Dan mikroalga marine ini adalah alga yang hidup, tumbuh dan membiak dengan banyaknya dalam air laut lah. Marine refers to air laut. Oke, jadi yang ini ya, ini adalah mikroalga tersebut. Gambar aja yang di bawah ini menunjukkan logi mikroalga yang digunakan dalam teknologi emisi negatif lah. Di dalam tube ini mengandungi mikroalga di berwarna hijau. Jadi kamu boleh fikir rasional dia, kenapa kita menggunakan alga ini? Bagaimana alga ini boleh membantu menyingkirkan kandungan karbon dioksida? Kamu boleh pikir? Oke, masih ingat? Jadi yang mana mikroalga ini kan dia menjalankan proses fotosintesis. Alga menjalankan proses fotosintesis, dia ada pigmen klorofil. Jadi kamu sudah belajar dalam proses fotosintesis, gas karbon dioksida itu akan digunakan untuk menghasilkan oksigen dan juga makanan bagi organisma yang menjalankan proses fotosintesis. So itu adalah salah satu cara bagaimana teknologi emisi negatif ini dilakukan lah, dengan menggunakan mikroalga. Jadi kita pergi kepada yang seterusnya
peranan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu untuk menangani isu alam sekitar pada peringkat global. United Nations, PBB. Pertubuhan bangsa-bangsa bersatu adalah PBB. Okay. Jadi peranan dia di sini, dia memainkan peranan untuk menangani isu alam sekitar pada peringkat global. Okay, bagaimana caranya? Dengan meningkatkan kerjasama negara-negara di seluruh dunia. Okay, jadi antara langkah-langkah yang telah diambil oleh PBB, mencari penyelesaian untuk menangani isu perubahan iklim secara global melalui anjuran persidangan dan perjanjian antarabangsa yang ditandatangani oleh masyarakat global. Yang kedua, menjamin bekalan air minuman yang bersih dan cukup. Ketiga, melindungi lapisan ozon dengan pengharaman penggunaan CFC, iaitu klorofluorokarbon, yang menyebabkan penipisan lapisan ozon. Dan yang terakhir sekali, mengharamkan penggunaan bahan kimia toksik seperti pestisida DDT. Jadi itu antara langkah PBB ambillah untuk menangani isu alam sekitar. Jadi ini adalah antara persidangan dan perjanjian antarabangsa yang telah dianjurkan oleh PBB untuk menggalakkan kerjasama dan usaha bersama negara-negara di seluruh dunia. Jadi ini antara contohnya lah. Yang ini adalah persidangan Rio. Rio ataupun dikenali sebagai UNICED. UNICED stands for United Nations Conference on Environment and Development. Jadi ini telah diadakan pada tahun 1992, objektif utama untuk menangani isu alam sekitar secara global. Kemudian yang kedua, Protokol Kyoto. Jadi Protokol Kyoto pada tahun 1997 untuk mengurangkan pembebasan gas rumah hijau. Kemudian yang ini adalah Perjanjian Paris pada tahun 2016. Tujuannya untuk mengurangkan kandungan dan pembebasan gas rumah hijau dan menghadkan kenaikan suhu global sebanyak 1.5 darjah Celsius. Jadi yang ini kita cuba mau kontrol itu peningkatan suhu, ini kita mau kasih slow down. Sebab kita dapati peningkatan suhu itu terlalu tinggi setiap tahun, jadi kita mau kasih dia perlahan sedikit. Okay? Nah itu saja, habis sudah sikit saja untuk hari ini. Habis sudah bab 3. Nanti cikgu berikan kamu tugasannya. Jadi sementara itu, please stay safe. Okay, selamat belajar. Thank you.